Episode 2, Gelora Restu. Pertengkaran antara Raffi dengan ayahnya semakin kerap. Suasana rumah yang dulunya damai kini sering bergema dengan suara tegang. Raffi sadar, keadaan itu hanya mengganggu pelajaran adik-adiknya. Dengan hati berat, dia mengambil keputusan untuk membawa diri. Dia berpindah ke sebuah rumah bujang berhampiran kilang tempatnya bekerja. Di rumah itu, Raffi berkenalan dengan Farid, seorang lelaki Melayu yang bekerja sebagai kerani di pejabat kerajaan. Farid seorang yang berakhlak baik, rajin sholat, dan sering menasihati Raffi tentang kehidupan. Suatu malam, Farid berkata kepadanya, "Raffi, kalau kau benar-benar ikhlas, jangan lihat Islam sebagai halangan. Lihat ia sebagai jalan untuk memahami hati Aisyah." Kata-kata itu menusuk ke dalam hati Raffi, membuatnya semakin yakin dengan pilihannya. Setiap hari selepas kerja, Raffi bertandang ke rumah Aisyah. Dia membantu Pak Ahmad di sawah, mengangkat guni padi, membaiki parit, menebas lalang. Perlahan-lahan, Pak Ahmad mula melihat Raffi bukan sekadar budak indih kilang, tetapi seorang lelaki yang jujur dan bertanggung jawab. Walaupun orang kampung menyebarkan fitnah, Aisyah sudah tergoda. Raffi pula mahu ambil kesempatan. Pak Ahmad menolak hasutan itu. Dia sendiri menyaksikan kesungguhan Raffi dengan mata kepalanya. Pengislaman Raffi. Malam itu, Raffi duduk di beranda rumah bujangnya bersama Farid. Angin malam bertiup perlahan, membawa suara cengkerik dari sawah berhampiran. Farid memandang Raffi dengan penuh kesungguhan. "Raffi, kalau kau benar-benar mahu memeluk Islam, kau mesti ikhlas. Syahadah bukan sekadar lafaz. Ia janji kepada Allah," kata Farid perlahan. Raffi mengangguk. "Saya sudah pikir panjang, Farid. Saya mau bersama Aisyah bukan hanya sebagai suami, tetapi juga sebagai muslim. Saya mau faham agamanya, bukan sekadar ikut." Keesokan harinya, Farid membawa Raffi ke masjid kampung. Imam kampung sudah menunggu bersama dua orang saksi. Sebelum itu, Raffi diminta melakukan mandi hadas besar di rumah bujangnya. Mandi taubat sebagai tanda penyucian diri. Air yang mengalir di tubuhnya seolah-olah membersihkan segala keraguan dan membuka lembaran baru. Di masjid, suasana hening. Imam berkata, "Raffi, sebelum kamu mengucap syahadah, kamu mesti faham maknanya. Ia bermaksud kamu bersaksi tiada Tuhan selain Allah, dan Nabi Muhammad adalah Rasul Allah. Kamu mesti yakin, ikhlas, dan sanggup taat kepada ajaran Islam." Raffi menunduk, hatinya berdebar. "Saya faham, Tuan Imam. Saya ikhlas." Dengan suara bergetar tetapi penuh tekad, Raffi melafazkan, "Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah." Air mata menitis di pipi Aisyah yang turut hadir bersama ayahnya, Pak Ahmad. Imam tersenyum, saksi mengangguk. Sejak saat itu, Raffi sah bergelar seorang muslim. Pak Ahmad memandang Raffi dengan mata berkaca. "Raffi, ini bukan jalan mudah, tapi kalau kau ikhlas, aku terima kau sebagai menantu." Raffi menunduk hormat. "Pak Ahmad, saya janji akan jaga Aisyah dengan sebaik-baiknya. Saya mau jadi suami yang bertanggung jawab dan muslim yang taat." Suasana masjid malam itu menjadi saksi sebuah perjalanan baru. Raffi bukan lagi sekadar lelaki indie dari kilang, tetapi seorang muslim yang memilih jalan cinta dan keyakinan. Di kilang, Raffi menunjukkan disiplin dan kejujuran. Usahanya tidak sia-sia. Pengurus kilang menaikkan pangkatnya sebagai penyelia logistik. Gajinya meningkat, cukup untuk menampung keluarga dan memulakan hidup berumah tangga. Dengan penuh semangat, Raffi pulang ke rumah ibu bapanya. "Apa, Amma, saya sudah dinaikkan pangkat. Saya mahu gunakan rezeki ini untuk membina keluarga bersama Aisyah. Saya harap Apa dan Amma hadir di majelis kami." Ibunya menangis. Ayahnya masih keras hati, tetapi akhirnya mereka bersetuju hadir walaupun tidak merestui sepenuhnya. Hari perkawinan tiba, rumah Aisyah meriah dengan adat Melayu. Kompang bergema, bunga telur tersusun indah, nasi minyak terhidang. Ibu bapak Raffi hadir dengan wajah janggal.
duduk di sudut, dikelilingi orang Melayu kampung. Fitnah masih berlegar, ada yang berbisik Aisyah terlalu berani, ada yang menuduh Raffi hanya mau menumpang rezeki keluarga kampung. Namun majelis tetap berlangsung dengan penuh doa dan restu imam kampung. Di serambi rumah, Pak Mat duduk berhadapan dengan ayah Raffi. Suasana hening, hanya bunyi kipas berputar menemani. Pak Mat berkata perlahan, "Saya tahu ini bukan mudah. Anak saya memilih jalan yang berbeza, tapi saya lihat Raffi ikhlas. Dia bekerja keras. Dia jaga anak saya." Ayah Raffi terdiam, kemudian menjawab dengan suara bergetar, "Saya takut kehilangan anak saya. Tapi hari ini saya lihat dia bahagia. Mungkin kita harus lepaskan pegangan kita sedikit demi mereka." Pak Mat mengangguk, senyum tipis terukir. Agama dan adat tetap ada, tapi kasih sayang anak-anak kita lebih besar. Biarlah mereka bina hidup sendiri. Raffi dan Aisyah akhirnya sah bergelar suami istri. Walaupun fitnah orang kampung masih berbisik, mereka tabah karena kini keluarga kedua-dua pihak mulai belajar menerima. Malam itu, wajah Raffi dan Aisyah tersenyum, tangan mereka digenggam erat. Simbol cinta yang menembusi tembok adat dan agama. Dengan ketabahan, mereka akhirnya disatukan. Walaupun jalan penuh liku, bersambung ke episode yang akan datang.